Magnús Helgason. Ég heiti Þórarinn Guðni og er líka Helgason. Við ætlum að taka lagið Þín leið sem er frumsamið verk eftir sjálfan mig. Sagan á baku þetta lag er hulinn miklu myndmáli eða textin, hann er ekki auðskiljanlegur fyrir alla. Þannig að við skiljum þetta allan upp á sviði og það sem skiptir við mestu máli. Skemmtileg staðreyndum okkur. Við erum alltaf bræður og við höfum reglulega saman í klippingar. Svo finnst mér ákæfulega gott þegar Þórarinn sleikir á mér eyrun. Nei, þið, við tökum þetta ekki. Nei, ég er ekki, nei. Tóti. Nei, ég er ekki að fara sleikja á þeirra.
Takk fyrir.